N ta saiba di pexi, N ta andá pé na txon, ta binha kaza pé na txon. N faze nha lisensa di kamion, kóre tras di oportunidadi, N ka ta xinta pa N spera sórti. Kel-la é mi, mi si ki N ta kridita. N ta kridita na trabadju duru, sénpri. N bai trabadja na fruta ki Edson ranja-m, parse-m pa tres simana ô un kuza si. Mas e foi omésmu ténpu un mau influénsia pamodi N ta xintia ma N tinha bon kabésa pa skóla. Pa tudu jóven anda na kaminhu dretu. Kel-li foi nha stória, nu spera prósimu vídiu. Muito bem state, sem no suporte Indocumentado tras di passaporte Trabadja rixo dia e noite Gosi dja cria se base é forte Puto bem state, sem no suporte Indocumentado tras di passaporte Trabadja rixo dia e noite Gosi dja cria se base é forte Mi dja N sabia kel puto ki um dia bu dispreza Hoje dja cria se empresa E essa ta raia na área limpeza uh, Sem motivos algum Motivos é txeu ki é pa mi N poi nha mon N ka ta kunfia nen na nha irmon N sakrifika pa tudu ki N ten Pa N txiga li mi N perde txeu algen Kaminha pa frenti si bu ka sa djuda po fora nha lenti. Ya minis, kel é bu manu LP. Família, N rezolve na faze vídiu di kel tipu li pamodi N staba na un live vídiu na Facebook. N odja un komentáriu di un nha koléga, el fla si, Manu, lenbra ma bu ta inspira munti pesoas. Un dia N staba na Brockton, na kaza di un família, kel família sénpri ta sigi Black and White Podcast, es konxe munti kuzas di nha pesoa ki es odja sô na podcast i es sabe muntis kuzas di nha vida. I antonti tanbê N staba na un basement, N ba vizita más un amigu, staba un minina di Son Visenti la, e konxe tudu nha stória sô ku podcast. Pur akazu N faze un kuza fatela na últimu podcast ki N faze, manda un dos boka i i dipôs N bebe na kel podcast ki mi N tinha dos anu ka bibeba, dos anu i tal ka bibeba. Nton N bebe na kel podcast, li nha kaza li nha mudjer sa ta fla-m, LP, kuidadu pamodi bu ten pesoas ki bu sa inspira non so ku bu podcast i tanbe ku bus vídius di motivason. Nton ami kel-la N ta sta li na kaza alvês nhas vídius di motivason alvês N ta pasa pa un situason di vida N ta bai N ta ba faze un vídiu di motivason ta fala sobri kel kuza i es sa ta sirbi muntis pesoas pamodi N sa ta odja mensajis ta ben di muntis pesoas i N ta tenta da másimu pa N responde maioria di kes mensaji alvês N ka ta konsigi go má N ta da nha másimu. Nton N rezolve na faze vídius pa N poi na nha YouTube channel pa N konta pesoas tudu sobri nha stória. I ku obijetivu ki sima N ta fla sénpri na podcast, obijetivu prinsipal é inspira, motiva i ilumina. I N fla, bon, gósi N ta fika ta faze uns vídiu mi sô i N ta konta pesoas nha stória. N krê kumesa-l ta konta nha stória, má más pa frenti nu sta ta ben ten vlog dia-dia. N ka sta si nhos ta ripara, sénpri N ta fla kuantu más duru bu trabadja, más sortiadu bu ta ser. Nton, i kel-la é mi, mi si ki N ta kridita. N ta kridita na trabadju duru. Sénpri N fla, trabadja duru, más sortiadu bu ta ser. Sénpri N trabadja duru, sénpri N trabadja duru. Tudu pesoas ki konxe-m, konxe LP pa algen, ken ki sta pértu mi é jóven ki ta kóre tras, é jóven trabadjador, é jóven ki ta kóre tras di oportunidadi. N ka ta xinta pa N spera sórti txiga na mi, N ta provoka sórti i N ta ben konta nhos nha stória tudu desdi inísiu di Kabu Verdi ti undi ki dja N txiga oji. Ka pamodi é un stória mas é un stória bazikamenti sima kualker un jóven ki kria na Kabu Verdi ki ben Merka mas N ta konsidera ma puzison ki N ta sta na el oji é un puzison vitoriozu N ta trabadja pa konta própria já 7 anu atrás. Ami N faze nha CDL klasi A, ki N ta drive kamions. N ta ben mostra nhos dia a dia di meu, undi ki N ta sta na trabadju, ta zela tudu dia. N ta faze vídius di, pode ser vlog ku família, struggle, difikuldadis ki ta pasa dia a dia li na Merka. N ta mostra nhos tudu kel realidadi la di Merka. I Ka nhos skese, sénpri é pa motiva, pa nu kria un korrenti puzitivu pa nu anda na kaminhu dretu. A uns ténpus atrás, N flaba nhos ma N tinha dos anu i tal ka bebe, mas na últimu dos podcast, emoson kick in very grandi, N bebe. Ok, N bebe. Mas. kómu i diabu intenta-m e vense ma ti inda ka vense pamodi a partir di gósi Sempri N fuma txeu hookah i N fuma txeu xarutu. Ka txeu xarutu, but like sexta, sábadu, dumingu N ta fuma nha xarutu. Ago N sa ben dexa kes dos la pa tras i ku bibida o mesmu tempu go. I nu sa ben kria un korrenti li na Black and White Pro YouTube channel, un korrenti di pozitividadi, un korrenti pa jovens sta sempri ta ta luta, ta trabadja pa pa sai ma li mo ta ben na kel YouTube channel li mo ta ser inspiradu, mo ta get inspired pa bu faze mas, pa kore tras i prinsipalmenti jovens ki ta imigra tantu pa Europa, tantu pa Merka pa nu you know, pa nu faze kontise minis. Nu ka sai di Kabu Verdi pa nu ba kes otus pais, pa nu ba vive vida di iluzon, nu bai pa nu ba luta, pa nu ba trabadja. Inisiu é ka fasil, mas si bu foka bu ta konsigi. Si bu odja un algen ki foka ki konsigi, é pamodi bo mê bu ta konsigi. Bu ten ki ta tenta ser kel un na mil. So, tenta ser kel un na mil. I li na kel propózitu di kel-li é pa nu faze pa bo ki krê txiga na kel pontu la, un vida successful, N ta konsidera ma un gaju é un vensedor. Oji en dia N ta trabadja pa konta propi, N ten pesoas ta trabadja pa mi, N ka meste ba trabadju ma N ta bai senpri, N ta trabadja normalmenti mas duru ki kes pesoas ta trabadja pa mi, N ta sta senpri ta trabadja. Nton é kel-la ki nu sta ta ben uza kel kanal li pa el, pa nu motiva pa jovens anda na kaminhu dretu, pa jovens i más pa kes jóven na Kabu Verdi tanbê má kes ki imigra, pa jóvens i sa ben faze vlog na jináziu, dia dia ta ben tudu jináziu, no álkol no nada, nu ta kume healthy, nu ta lifestyle bon, lifestyle saudável, é kel-la ki nu sen faze. Kore tras di vida lifestyle saudável. Bom, nha faze un bom resumo pessoal, kel vídeo li sa ben ser long conversa ku nos, ku nhos. Uh, gosi n sa ben fala nhos di kenha ki é LP. Ta ben ser un vídeo mesmo comprido, un sa fala nhos tudo sobre mi, tudo sobre mi. LP é um jovem Uh, mi nansi na Txadinha, alvês N ta fla na metadi di Txadinha ku Engenho Lima, pamodi el é na ladera. So, si nzénplu, nha mai fla-m, Luís ba lója, N podia skodjeba baba na Engenho Lima, N podia skodjeba ba na Txadinha, pamodi é na ladera, é na metadi, tudu lója éra metadi metadi, podia andaba pa Engenho Lima, tantu tantu faz. So, N brinka na Txadinha, N brinka na Engenho Lima. Ti 9 anu N kria na kel zona di Txadinha ku Engenho Lima. Uh, si bu fla-m la na Engenho Lima ku Txadinha, kuzê ki más marka-m? N ta lenbra ma la nu ta fazeba kapuera. N ka se si nhos konxe dansa di kapuera, e, e surji na Brazil, tinha Gamal ki binha Kau Verdi, N ka se si binha ku el, i tinha munti rapaz, Jukai era kel i gaxu ki ta poba nos ta trenu, ta da nos trenu, el era di la di, ta mora na ladu nha kaza. N ta lenbra ma mi N gosta txeu di toka birimbau, N ta toka birimbau ben pa oras, N ta toka birimbau ti ki dedu ta kansa-m propi. Mininu, N sta ta fla-u na 8, 9 anu, ta toka instrumental birimbau, ta kanta múzikas di kapuera. Kapuera la na Txadinha marka-m txeu. I dipôs nu ta saíba, nu ta nu ta ba trenu la na Txada, alvês na skóla téknika, alvês na sírkulu. Nu ta bai, éra sigunda, kuarta, sexta na sírkulu, térsa, kinta na téknika. N ba faze kel kuza la pa anus, ta ba kapuera mininu. Kel-la foi un kuza ki marka-m la na la na Txadinha ku Engenho Lima. I tanbê N ta lenbra di nha mai ta karega agu na kabésa grávida di nhas otus irmon. Nha pai é un ómi ki tudu se vida é trabadja duru i óra ku ben kria kuzas ta inkaxa, bu ta intende. Nha pai sénpri trabadja na óbra i inkonsientimenti N odja se prugrésu, N odja modi ki el luta, modi ki modi ki kumesa la di kel txadinha na un braku di kaza, modi ki konstrui uns 3 propriedadi dentu praia, N ten orgulhu di el, un pai memu, un izénplu tanbe pa sigi i N ta kridita ma kel kuza di odja-l ta labanta ta ba da kabida-l tudu dia fika-m trankadu na kabésa pamodi dipôs ki N fika más grandi N tinha vontadi di baba trabadju ku el, N tinha vontadi di baba trabadja na obra e kantu ki N tinha pa volta di un 15, 14 anu N ta pidiba baba obra ku el sen manha, N ta labantaba di kama, alvês N ta bistiba. prontu pa N bai. Mora rapaz ta trabadja propi la ku nha bota ku nha kalsa ratxadu nha mo ki N sta trabadja propi ku gana pa e dexa-m bai alvês e ka ta leba mi alvês e ta leba mi N ta bai N ta da kabidal djuntu ku rapaz rapaz é uns rapaz di brava rapaz alvês ta leba mi seku N ta lenbra di rapaz moku N ka kre luma nomi di pesoas li pamodi alvês ta pô na spot ten pesoas ki ka ta kurti. Nton i N ta baba obra ku nha pai txeu, N ta lenbra txeu, N gostaba di kriaba pa N trabadjaba tanbe sima nha pai, pa N faze dinheru tanbe. Mi senpri N tinha un vontadi enormi dentu mi di trabadjaba, di ganha nha propriu dinheru. É pur isu ki. Nau. É pur isu ki Ya, N ta baba obra ku nha pai txeu, nton é pur isu ki N tinha un vontadi di di trabadja pa N resebeba dinheru. N tinha un vontadi di tinha dinheru pa N pa N saíba, pa N xintaba na un lugar pa N kume, pa N bebe, pa N paga. N tinha kel vontadi la. I so na txidinha sen bai pa tras pa txidinha pa N ka fuji txeu. So N kria na txidinha ti 9, 10 anu parse-m i N muda pa Monti Vermelhu. Txidinha éra mizeriadu, nu ta faze nisisidadi na spardueru, tinha más kuza. Nha mai ta kantaba na grupu koral, N ta lenbra ma N ta baba ensaiu ku el. Nha mai ta trabadjaba na skóla baxu di txidinha di Enjenu Lima, ta faze kumida na na kantina. I Nton ami nu muda pa pa nha pai foi kaza na Monti Vermelhu, N ba mora na Monti Vermelhu. Monti Vermelhu la kuzê ki más marka-m foi nu tinha un grupu di amizadi la, nos éra sô djuntu, nos éra sô djuntu, uns 6 rapazinhu, éra badja, éra kanta, éra ba skóla ben, bota ropa, bota pasta pa la, sai ta ba Kada ténpu un kuza ki nu ta saiba ku el. Kel kuza la foi bon, N ka ta rapende-l, mas e foi omésmu ténpu un mau influénsia pamodi N ta xintia ma N tinha bon kabésa pa skóla, má nunka N studa, nunka N pega kadérnu, mi N ta ba faze testi, N ka ta studa nada béspa testi. N ta bai N ta pripara pa N kopiaba ô N ta disgadja dia di testi, modi ki da ta da. Má na désimu désimu anu, N ben fika un di kes midjór alunu di matimátika déntu sala. Désimu anu, désimu anu, désimu sugundu, N fika un di kes midjór alunu déntu sala na matimátika. Mi N sforsa pa N odja ma si N ka studa, ma N ta fikaba, N ta N ta reprovaba. Nunka N reprova. Na últimu anu, N ben fika N dôs disiplina ki é kímika ku purtugês. N ba klaridadi, N ba tras, N foi midjór alunu déntu sala na klaridadi. N tinha un kabésa bon pa skóla, mas N ka studaba. ka ta studa propi. Nu tinha un grupu di txeu influensia ki nu ka ta fazeba studu, ninhun di nos ka studa. So, kria na monti, monti é un zona, kuzê tanbe ki N ta fla nhos ma más marka-m la na monti éra faze, kanta rap, gravaba rapaz múzika di nha zona, tinha sô rapaz bon na rap. Infância normal dentu monti família. So dipôs kuze más ki N pode fla nhos di mi, un kuza ki más N tinha vontadi éra di binha Mérka. Mérka éra un kuza ki sénpri sta na nha kabésa pamodi nu N tinha kondisons di vida dretu la na monti, tinha konputador, N tinha vídius di rapaz di Mérka, N ta N ta odjaba tudu, N ta obiba txeu rap kriolu. N ta kantá rap kriolu, N ta gravá rapaz rap kriolu, N tinha txeu influênsia ku rap merkanu, N ta obiba txeu rap merkanu, dja rapaz ta bisti ben. Éra un vontadi di binha Mérka, N ka se mó N ta xplikau. Pidi nha pai pa manda-m féria, manda-m féria un bês, N konsigi ben, N ben, N ba pa tras. N tinha gana fikaba na kel primeru bês. N ben, kurti Mérka, famílias fla, ba pa tras, bu ba finda skóla, dipôs bu ta torna ben. N ba pa tras y N tinha un, N ten un nha manu ki é nha manu ti dia d'oxi, nha manu Edson. Kantu ki N ba pa tras, nu ba tenta pidi vistu pa nu ben, ael e pode e ben, ami N ka pode, N fika la. Kel kuza la foi un trauma, N fla, damn yo, N ka N ka sta Mérka, N ta fika li na Kau Verdi, ave Maria, N dizorenta, kau sukura, N fika dizorentadu, poxa N ka ta pode ba Mérka. Mi ku gana baba Merka, mi tinha vontadi di binha Merka pa N ba trabadja, pa N tinha nha dinheru, pa N fazeba nhas kuzas. Nton, N tive ki spera un anu, kantu N ka podu kel vistu, N ba matrikula na Claridadi, fika mi dos disiplina, N foka na skola, N foka na na Claridadi, N tra kes disiplina, N matrikula na PG. N spera uns 2 mês, N ba djobe vistu, N podu vistu, fadja kokodu, N podu vistu suti Merka. N suti Merka. Di li pa bai ki stória ta fika interesanti. Ten un kuza ki N tinha ki ta meteba na meiu. La na monti, N konxe nha mudjer ki oji ti dia di oxi nu sta djuntu. Nos é kazadu, nu ta faze 2 fidju djuntu. I dja faze-nu kuazi 17 anu ki N N konxe-l kantu N tinha 17 anu. Foi foi kes ténpu kuazi ki N sa ta binha Mérka, un anu antis di N binha Mérka. So dja mi ku el total dja nu ten uns 12 anu djuntu, 12 anu djuntu. N konxe-l kantu N tinha 17 anu. Nton, gósi li N ten 29, sa ta ben fai 30. Sa fika bedju minis. So família. Nton nha mudjer, e sta la detadu, nha mudjer foi un bon kuza ki kontise na nha vida pamodi dipôs ki N konxe-l, N kumesa ta toma maturidadi, N ta sta ta roda txeu djuntu ku rapaz, dipôs ki N konxe-l N para roda djuntu ku rapaz, N foka na skóla i N kumesa ta ranja uns trabadju la na Kabu Verdi. Mi la na Kabu Verdi N aplika pa munti trabadju, N trabadja na Cyber, N trabadja na sedi di MPD, N trabadja mininu like ku 17 tal 17 tal anu pa la N trabadja alguns trabadju di protokolu ku un mos ki txoma whatever ki se nomi ki nha mudjer ta trabadja ku el ta ranja-mi trabadju i senpri N tive gana pega dinheru senpri N tive gana trabadja pa N resebeba kel-la é un kuza ki senpri N tinha vontadi nton minis la na monti pasa txeu influênsias ki N tinha ki N ten ki ta fla nhos tanbe la na monti na kel grupu di amigu ki nu tinha nu faze txeu kabesa rixu nu ta nu fuma padjinha mi era primeru ki fuma padjinha N ben poi kes otus ta fuma nu fika la ta fai kes disparati di fuma padjinha nu ta bibeba mininu ta bibeba N sa fla-u na 14 13 anu ta fazeba vodka ku grogu vodka ku laranja ta bibeba ta toma moku na kes idadi la Ami kantu ki N tinha 15, 16 anu, N tinha korpon, N ta parse grandi. Nton, nha kuartu éra la di riba, nha mai ku nha pai ta moraba di baxu. N tinha liberdadi pa N saíba óra ki N krê, pa N ta saíba fujidu, es ka ta da kónta. Nton, N kria livri. Na kes sirkulu di amizadi, mi éra kes ki kria más livri. Furtaba nha pai karu, koreba karu, ben kaza, toma nobidu, torna faze otu bês. I fuma sigaru, faze tudu kes kabesinha riju la, N faze-l moku. Ba bonba gá fujidu, ba kokipiti, furta pai karton di 24, ba rebenta dinheru, ben ta dadu konta N ka ta liga. Foi tudu kes kabesa riju la. Ago parti mas nice é ora kantu ki N podu kel vistu pa mi Merka familia. Podu vistu ben Merka i na Merka foi txeu difikuldadi na inísiu, txeu difikuldadi. N ben Merka dja N fala ku Edson, Edson dja staba li pamodi ben un anu antis mi, nha manu undi trabadju, ten trabadju la, mi N kre bai, N kre pega nha trabadju, N kre da nha kabidal. Edson tinha connection ku trabadju na fruta, era spirienti, ta trabadja na fruta, N ba fruta logu ki N txiga Ten uns kuzinha si na na adaptason li na Merka, N binha, N ba fika na New Bedford. Kantu ki N binha na inisiu, N koxi diskontroladu ku undi ki N ta fikaba. N fika na New Bedford, dipôs N fika na, N ba Boston i N ba trabadja na fruta ki Edson ranja-m, parse-m pa 3 simana un kuza si. Ma N tinha un tiu ki ta trabadja na fábrika di pexi, N tinha gana konsigiba trabadju la po tinha más un primu ta trabadja la N pensaba ma la ta ganha txeu dinheru N pensaba ma la é fixi ma N bai fruta si ku nha mural ia ia entra kel trabadju ó ku da ku kel trabadju dizanimadu kau é friu dentu friu munti óra na karu pa txiga la parse-m so na karu ta gasta kuazi 2 óra pa bai pa ben i Trabadju memu injuriadu. Si bu sa ta odja la di Kau Verdi é un trabadju memu injuriadu. Ma pa algun razon N bai la ku mural, fruta N bai la ku mural. Ago N sa ta da spidienti pa N sai di fruta pa N ba pexi, pamodi dja N kontrola pexi desdi Kau Verdi, dja N fala ku tiu, dja N fala ku primu pa da-m spidienti. N tene mural, N ka sa ta liga fruta pamodi N pensa ma N ta sai di fruta ma N ta ba pexi, ma pexi é más midjor. N atxa ma fruta ma N salama é duru, ma ma kel-la N ka sa ta ba faze-l pa tudu ténpu, ma N sa pexi ma é más midjór, família, nha tiu sta la, N ta trabadja un trabadju más trankilu, N ka ta rala duru. Má kantu ki N ba pexi primeru dia ki N konsigi entra la, N sai di pexi na ta anda pa kaza, N djobe pa séu, N fla, Ave Maria! Imajina N sai la di Kabu Verdi. Na un vida boa Mininu di kela pamodi é 18 anu bu ta sabe putu 19 anu pa bu bai pa da dentu kel trabadju trabadju di pexi era mas duru inda ki di ki di fruta N fazeba un trabadju la di karega un pexi frizadu pa bu ratxa pa bu karega kel kaxa é pizadu el ten pezu kre ki di un saku simentu di Kau Verdi pa bu labanta pa bu da rameza monti go ta odja ora ta pasa ora ka ta kre pasa rilojiu riba bu kabesa bu ta labanta da ku rilojiu ora ka ta bai pa nada ki ten abo ta da kabidal da kabidal ti tardi N sai di kel trabadju N djobe pa séu mo da-m gana txora parse N txora propi da-m gana di fla N fla poxa kel-li ki é trabadju ki N sa ben faze i na óki imajina ma bu ten ki ta trabadja-l pa bu ka sabe bu ka ten noson pa kantu ténpu bu ki bu sa fika la bu bu ten ki ta trabadja bu sta na téra di algen ka ten mamá ku papá más i Ale pô zela pa bu da spirienti sa na ka família e família ka sa aguentau pa tudu ténpu nhu ten ki ta da spirienti mininu go pô infrenta tudu kel kuza la pó 19 anu 18 é mininu un gaju N ba ta bai pexi N bai ti ki N kustuma N bai ti ki kel dor dja bu ka ta xinti más si ka bu ta trabadja duru i N ranja un stratéjia di fika trabadja kontenti ku fixi ku tudu algen, alegri dentu fábrika, ta rezolve tudu prubléma di pexi. N prende mexe na tudu mákina, N podu ta ba más sédu pa N liga mákina. Nton, kel pexi la marka-m txeu, N trabadja duru la pa un anu i N djunta nha bon cash, N djunta nha 10 mil i tal dóla na kel pexi la. Ta resebeba la 400 dóla pa simana i Si bu faze txeu óra pode da 550, 600, é kustuma txega 600. Má la bu ta entra di madrugada ta torna sai di noti. Si sta na ténpu friu bu ka ta odja dia, bu ta odja sô noti. Bo ta entra di noti bu ta torna sai di noti. Éra un trabadju duru família, un trabadju duru. Nton N trabadja kel trabadju la, trabadju la marka-m, e inxina-m modi ki Mérka é duru, modi ki Mérka vida li é tafu. Sénpri kes spanhol ta fla, oh amigu, usted va quedar aqui toda la vida? N ta fla, no, mi N ka ta fika li tudu vida, mi N ta sai di li. Pode ten serteza ma N ta sai di li. Sénpri N tinha un fé déntu mi ma N ta saíba, ma kuzas ta daba sértu, ma N ta subi, ma N ta subi sai déntu kel país li. Nton, N fika la pa txeu ténpu. N ka konsigi prende inglês déntu kel korpu. Olha, éra sô spanhol ku kriolu ki ta trabadjaba. Inglês éra un mekániku ki tinha la ki éra branku. Ka prende inglês kel primeru anu la. N prende txeu spanhol gó. Pur isu ki N ta pâpia spanhol fixi oji en dia. Nton, N sai di kel pexi, N ba trabadja na un restoranti ki txoma Biguts, ki un nha amigu da-m spirienti. Trabadja na kel restoranti ki txoma Biguts, foi bon trabadja la na restoranti. Ya, kumesa ta obi ingles, ta obi algen ta toma ordi, faze anburga, frita batata. Trabadja la pa alguns meses. Di kel Biguts, parse-m é di la mé ki N da spirienti ki N kaza, nha prusesu di kazamentu. Ka foi un kuza fásil, foi un turbulénsia riba turbulénsia, sen spiriénsia, bu ta atxa ma bu sabe tudu, má bu ka sabe, bu ka ta krê fla txeu algen bus kuzas, bu ta tra anda na silénsiu, bu ta da topada, foi tudu kuza tortu. N konxe un minina la ki el é di rasa Black American, modi ki ta fladu, pretu merkanu, i e djuda-m, gratidon pamodi e djuda-m, má foi ku txeu turbulénsia, txeu turbulénsia, txeu mal ki N pasa ku el i kredu mo, i un kuza ki N ta dizejaba pa kel kuza, mo N ta pidiba Deus pa kel kazamentu la ka pasaba, pa kel kazamentu la, ki dia ki N ta ten sidadon Deus. I é un longa stória pa N konta tudu kel prusésu kazamentu la. Ami N ba imigrason, nunka ki N ba intrivista es akridita na nha kazamentu. N poi papel ku un konsuladu la di di kel lugar ki N kaza, es ka akridita na nha kazamentu. N tive ki ta torna ba poi ku un otu adivogadu, di la es manda-m nha primeru kartinha. Dipôs i ben N tinha ki torna meteba pa kes otus, N torna mete ka da sertu, ba intrivista ka da sertu, dipôs ba ranja adivogadu, ben torna tra papel, ba poi, ba divorsia, ba poi waiver, ba tenta, es manda-m karta pa N splika un kuza, N ka atxa karta, un monti trapadjamentu na kazamentu. Otus sima N konta N ka ta konsigi panha-l pa N ku mudjer pa ba tenta konvense-l pa e ba intrivista, ka ta kre ba intrivista, ta pidi-m dinheru i N ten ki ngoda mai, N ten ki ngoda pai, N ten ki ngoda avó, N ten ki ta juga nha jogu ku es pa tudu kuza bai dretu. I kantu ki ki N sta na Biguts. i ki dja men ki N kaza ku el dja N dadu kel autorizason N kumesa ta trabadja na un lugar di paka karu ta paka karu di la N ben odja i nhas primu ta fai CDL N motiva tanbe N faze nha CDL Class A kel-la foi midjor kuza ki N faze na nha vida N faze nha lisensa di konduzi kamion N konduzi kamion pa des kes tenpu ki N pega nha dukumentu nen N ka tinha dukumentu dretu mi kantu ki N ba skola N tinha kel work authorization card ki es ta da-u e ka era green card el era un papel di pa bu kumesa ta trabadja ku el ami senpri N foi un algen ki ta faze tudu kuza rapidu tenpu i ora izenplu es ta da nha sosial brr dja N sta tudu priparadu pa N faze lisensa pa N faze lisensa normal N faze lisensa rapidu N pega nha kel otu dja N fazeba tudu kuza faxi nton tinha presa N ben Merka ku un vontadi di vense ki so Deus ki sabe N ta da kabidal duru N ka ta N ka ta brinkaba N skese fla nhos mi N trabadjaba na kel kau di paka karu N trabadjaba na kau di laba karu N trabadjaba na kau di karega maleta tudu au mesmu tenpu trabadjaba 3 trabadju tudu ora ki bu odja xansi di ganha dinheru sta dispunivel pa ganhaba el N ta baba sobra sino sobra jelu tudu kila N ta saiba di pexi N ta anda pé na txon ta binha kaza pé na txon N ka ta panha karu N ta fika ku vontadi ma N ta vense N ta N ta ben atxaba un minina li na Pawtucket pa ben pa da-m dukumentu N ta ganha unha di Providence ba Pawtucket pa N ba djobe dukumentu Ya, N ta torna da unha pa tras N ka ta kre nen panha bus Si kre N ka ta kre panha bus N ta kre andaba mesmu pa N sufri pa N fla bon N sta sufri ma sima N ta vense Kel-la ki é nha mentalidadi Kes ténpu tinha un kuza ki N ta fazeba txeu, N ta rezaba txeu, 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 txeu. N ta poba juelhu na txon bera kama, N ta fla, Deus, djuda-m pa N vense déntu kel país li. Da-m forsa i korajen pa un dia pa N vense déntu kel país li. N ta pidiba Deus txeu. Nton, i di la N faze nha lisénsa di kamion. Na kel parti la, N ka se si N salta alguns parti o nau, N faze nha lisensa di kamion i oji N sta li ku 5 kamion na strada, N ten pesoas ta trabadja ku mi, N tene kaza propria, 3 familia ta mora free, N tene pre-approval pa N kunpra otu kaza si N kre. N tene tudu manera di kunpra, N sa ta analiza si N ta krexe na nha business di kamion más txeu troka, pamodi alvês óki N fai matimátika troka alvês ta da más dinheru ki própi kaza i kaza pode bende-m si N bende-l má un troka ta da-m dinheru di un kaza más ki un kaza ta da-m na un mês. Nton N sa ta balansa pa N txeka má N ta atxa, N ta konsidera ma N txiga na un puzison nice, é kel-li ki N krê ben faze, un vídiu di motivason, un linha di motivason, dja na nhos tudu sobri nha vida pesoal, i di un forma rápidu, kada un di kes, N rezumi-l, ma kada un di kel é un tema ki nu pode entra dentu del nu dialoga, ten muntis insights, ten munti kuzas ki N prende na longu di kel trajetória li na Merka, mi dja N bende karu na Merka, mi dja N faze, dja N ba xinta na meza pa N toma aula di real estate li na Merka, ami dja N ba xinta na, pa N ba tenta ba tropa, dja N ba, muntis kuzas, dja N entra na munti tipu di negósiu li na Merka ta tenta faze kontise, tudu braku ki N odja ma pode ten oportunidadi ta bai ka ta da sertu, dja N perde dinheru, dja N perde dinheru munti, dja N dja N toma 8 mes ta trade stock market, dja N perde like uns 70, 80 mil dola so na stock market, dja N faze muntis kuzas pesoas, muntis kuzas, nha tudu ninhun é ka eru, tudu é lison, tudu é pa pô más forti, tudu é pa konstruiu, pa pô un pesoa más disiplinadu, un pesoa ki konxe dretu, konxe eradu, ó ki bu sabe kel ki é dretu, kel ki é eradu, nau, dexa pa la, kel-li N sa ta toma. Nton é kel-la ki kel kanal li sa ta ben ser baziadu nel, é un é un linha di motivason korenti pa nu joven anda na kaminhu dretu, pa tudu joven anda na kaminhu dretu. Kel-li foi nha stória, nhos spera prósimu vídiu, N ta ben fala di un otu asuntu, N ta ben rezumi tudu nha stória pa nhos sabe di mi, pa nhos sabe di kenha ki é LP ki ta sta xintadu tras di ta intrivista pesoas, ki dja nu faze grandis intrivista ku montis pesoas di nomi li na Merka. e artistas tanbe ki ta ben di fora nton é kela familia nu ta prósimu vídeo nu ta ben sai ku otu nu ta fala di otus kuza nu ta mostra nhos dia a dia di trabadju nu ta mostra nhos prublémas ki ta pasa na trabadju i tudu sobri vida di LP. sa ben ser fladu li. N ta mostra nhos behind pa tras di kamera dia di podcast, pa tras di kamera dia ki N ta faze motivation video, mo ki N ta faze. N ta mostra nhos maioria familia. Nton nhos sigi, nhos subskreve na YouTube channel di LP pa nhos ka perde videos ki nu sa ben poi ku objetivu di motiva, inspira i ilumina familia. One, nu sta djuntu.